Chwng tinini je, tinini andolon omo, tinini andolon ya onek bosor dhore chwng Roman script ni bagwi chini borok dophano hamjaknai, dophano chajaknai jotono omono fight khlai phaimani. TSF tabukni songothon ya, songothon onek bochorni kwcham, tini borok registered songothon, tini borok je tini o borok government no siriyawi borok omo khlaimani ya. Bwrwi chwrai tini ongkhorna nangmani karon bo amono. Chini mani kokno chwng dabi khlai thani, chwngno aswk khai satok pitok khlaimani. Thangnai, tini ani je yagra phaising tongnai, bo kaisa bwrwi, bwrwi chini oro je chwrai rok. Kisi ke bukhai ko nai nai di, borok nai nai di. Nai di, joto, aboni bagwi no nai di, ang onek kha duwi, ang bono kaisa bwrwi. O khobor manwi no ang tongmaliya tini ma phaikha, o jaga o twma wngkhai, chwng bwrwi rok bo chini bo kaisa, chwng kaisa chwraini simi chwng buma rok chwng siwo, bwsarokno bahai khe phwrwng twnani. Abo je phwrwngmani kokno chwng chini aino tongo chwng manani, abono se government chwngno khlaina riya, haini bagwi chini field o ma ongkhoro. Haini bagwi ang o media ni jorate ang sirina muchungo, chini sara Tripura rajyoni jara bwrwi rokno tabuk nok bisingo achuk tongnai rok, chini bwrwi rokno kansi sikijak, sichikjagwi tini je satok pitok khlaimani, kha nangwi norok ongkhor di, tinini je 24 ghonta ni je bon hinmani, abo siriyawi government no siriyawi khlaimani abo. Chini legal, chini odhikar tongo, chini o je fight ni bagwi. Bahai khe borok chini bwrwi no otar khaikha, naidi omo bai bwswk phailaikha, chwng khwnai tongo Manipur o je gotona, bwrwini uporo ottachar khaijakmani, aro borok bai borok nanglaimani. Kintu oro chini prosason hwnkhe chini bwrwi rokno se chini sak naiya khai kansi sichike rangjakni chem kwmakha, koi kebo bo romjakha, kebo borokno guri hinwi borokno kisa phano opoman riya, chwng buma wngwi chwngno kisa phano opoman, chini opoman tongo chwng buma. Kaisa, hwnkhe nini bo kaisa buma tongo, police prosason bwrwi bo tongkhna, ba chwla tongkhna, norok bo uansuk thai prosason rok bo chini bwrwi rokno haikhe satok pitok khlaimani. Omo ang condemn khlaio, bwskango jodi se chini o je fight no chini tini bai thaknai hinwi ta uansuk di, teibo birat khe chwng andolon khlainai, chini bwrwi dopha rok bo chwng ek loge chwng tongo, chwng teibo movement chwng kwrak khe khlainai, omono ang kok kwchangma. Tabuk 6tani swkang borokno soto romnai twlangwi thangkha hwnkhe, amo bai solve wngnai da, abono twi le norok tamo uansuk laikha tabuk? Solve wngnai de, wngya de, abo government chwng thangnai, chwng assembly o, tini ang je oro phaimani MLA hisabe phaimani ya, thangnai assembly bo ang MLA hisabe ano borok protinidhi ano chongwi rok ang assembly o bo chwng joto chini birodhi dol, chini MLA dol rok chwng o kokno chwng tisao. Tabuk o je kok sana ang tisa, je o je Roman script ni twi kaisa songothon TSF tini rasta oborot khaikha. Kintu bibhinno songothon bo o je chini Roman script mani kokno chwng mo khlainani bagwi chwng bibhinno songothon bo khlaijak. Kintu tini TSF hwnkha khe borok tini field o ongkhorkha. Tei uansuk khna je tei ono songothon rok support riya. Haini bagwi tini chini dophani bagwi no tini jebabe khlaijak tongo aboni bo tini jodi o je solve wngya hwnkhe teibo birat chwng khlainani chini step tongnai. Jotokhon no chini mani kokno government chwngno omo no wngthang hinwi swikriti riya sak jora chini fight omono tongnai, andolon jari tongnai. Wngwi bai phaio, bwskango bo teibo wngnai. Norok joto omono ang kok sana kwchana muchungo. Kunu koklam kwrwi sini se tabuk gari o dai twlangkha hinkhe amo bai tamo wngnai chini tinini protest abo? Tinini protest abo je rom twlangmani hinkhe norok tabana di borok simi ekmatro borok chini je protest no government naio chini omono kuno rokomo khlaimaya tei wngnai hinse borok romo twngo tabana di aboni pichone chwng bahai khe khlaiman chini torok hoite chwng chesta khlai tongo borokno bo chwng o mane bahai khe o je dukho manai rokno ba rom twlangjak rokno bahai khe phiyoknani chwng abono chwng chesta nai tongo.